Donald Trump e Iranor uore nuclear hátiyar indirect maribó en hoitó sádde. Éilla expert ókkole icára far en hoitó sádde, Donald Trump or hotá motafek. Aziya óilde 9 Me 2026, din óilde cónibar. Aziyar information motafek añára yián dekídde, yiántu 3-4 din age lótiyoré Strait of Hormuz or mazé US adde Iranor mazé zobordós ferecani soler. Itará duní decór mazé honókkan cántir hotá solilé yó óde óde ferecani Strait of Hormuz or mazé asé dé asé. Ze sólar mazé giyé dé háliya Donald Trump ottu kissú journalist ókkole hotá fusár lor, Strait of Hormuz or zekkán issue asé, yár fore negotiation no ódde óile keén óibo dé? É sular mazé Donald Trump e zuab dedde, ossé Iran adde US or mazé zodi negotiation no ódde óile añára Iranoré bodda uggúa attack goríyum with big blow. Big blow hoiyóre uggúa estemal goijjé word. Big blow añára honnánore hoiyé hoilé, zeén niki onorá hoói faro, ze sular mazé nuclear strike goijjíl, nuclear attack goijjíl Japanor mazé, Hiroshimar mazé, é sular mazé uggúa uin loiyóre, dúañ loiyóre, bodda uggúa uin adde dúañr zilha baáir óil, bodda eriyar cokól loiyóre. Yá yó Donald Trump or hotá motafek añára eén attack goríyum dé Iranor mazé, bodda uggúa uin adde dúañr zilha baáir óibo. Yían loiyóre becbák maincé expert ókkole báfedde, e Donald Trump or icára hámaha nuclear or uzu óit fare. Noóile eto boro bumbari, eto boro uinor zilha, yátoba eto boro dúañ neelibár honó icára nái. Tói íin honsúlat toóddiya, ossé US adde Iranor mazé negotiation no ódde óile. Ar dhákottu onorá yiáno dekódde Donald Trump e éilla dómki dilé yó Iranor mazé aijjó foijjonto ze hodún pablik asé, ítara totally no dhorar. Úde single manúic no, garí loi loiyóre hókumotóre bol dedde. Garír uore garí solai solaiyoré hókumotór ze hodún manúic asé ítararé bol dedde ki, añára honó ottór mazé US or dómki adde US or fáisalaré no dhorai hoóiyoré. Yíanor ekkán video onorá soóiya. Yián loiyóre añára buzí faridde USA zeto dómki dibo douk, USA ye zeén hoibó houk, Irane hotá iínoré totally hanor mazé no gola. Cúkuriya, aziyar video eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.